Nyokong mau. Oh, nyokong mau. Nyokong mau. Oh, mau. Siapa nama? Nah. Bini orang Mat. Bini orang Mat, anak Nang Cik. Lah, bukan ni kau orang mau jugo. Itu tu rumah orang Mat. Nah, pacak nian. Iyo, orang mau jugo. Siapa mau? Anak siapa ni? Anak. Halo. Itu, woi. Kau lagi mukil, lagi terjepit ya? Penjahit itu. Bini orang Mat. Hah? Ah, kau lagi terjepit ya, aku? Iyo, iyo. Bukan laki Cak Endut tu. Lah iyo. Iyo. Iyo lah ya. Oh, iyo, iyo. Kok bini dia sudah kembang. Nak liwat kono. Wah, masih hidup, oi. Patah. Sika, sika, lengis jauh. Nah. Ada, ada. Wong Eman, Wong Eman.